Mantap. Oke guys, mungkin sudah terlihat ada yang dimakan pancingnya guys. Coba kita lihat di situ ada Om Angga sama Om Pace sedang memulai bermain-mainkan kailnya guys. Kita lihat guys. Begitu spot yang sangat cantik di pinggir lapangan bola guys. Kekobakan kecil kalau orang kampung bilang comberan. Guys, sangat lumayan. Kita tunggu guys hasilnya guys. Jangan kemana-mana guys, panteng terus guys. Coba itu lihat makannya guys. Guys, bekuk. Aduh, bergerak guys. ajar guys. Mojek saling nahan. Paten. Waduh, ternyata pelan-pelan guys. Mantap. Oke guys, strike pertama.